Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga. Ya dai kaw na 2023 ning December praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ya Htu kaw na tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Komiti tingnyang up kaw na lam masan shatsam ai hpe, Ninggawn Daju Ginsup Komiti kaw na tatut woi awn nhtawm, sumsan gat, Marathon shingjawng lamang hpe December shata praw 6 ya shani Laiza kaw galaw la lu sai re. Ginsup shingjawng lawm ai yawng hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up, Du Daju Jum Nban La kaw na mung ya na zawn shatsam mungga hta n-gun jaw ai. Pandung galai n du yang, ta hkum sharawt, hpa baw mi galaw timung, awng dang ra, awng dang sai nga hte, ta sharawt ai baw re, kaning re, bungli mi rai rai, rawt malang bungli mi rai rai, pandung sha n du yang, ta hkum sharawt. Shingjawng lamang hta asak 14 ning npu Numla Hpung mi, asak 15 kaw na 40 ning Numla Hpung mi hte, asak 50 lahta Numla ngu ai hpung masum garan nna, ginsup shingjawng ai re. Dai ni na ginsup shingjawng lamang hta, sa du shanglawm ginsup ninghkring ni hte, sa du n-gun jaw ai ni yawng, marai hkying mi jan re hpe mung chye lu ai. Bawngban Group Online karum hpung ni kaw na munggu hpawng seng jarik mayan hkan hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni hpe n-gu malu masha hte lum hpun nba ni hpe dang di dang dep ai daram sa du karum jaw ai lam, Bawngban Group Online karum hpung ni kawn shana wa ai re. Bawngban Group Online karum hpung ni kawn online hku na alu ja gumhpraw hpe hta kahkyin rai, kanu mungdan hta nga nna yak hkak jam jau hkrum nga ai Wunpawng amyu sha sai daw sai jen ni hte amyu sha lawt lu lam magam bungli ni hta ap nawng daw jau shakut shaja nga ai myu sha ni a matu dang di dang dep ai daram, karum madi shadaw shanglawm galaw ai re hpe mung na chye lu ai. Bawngban Group Online karum hpung ni kaw na woi awn let, Miwa gumsan mungdan kaw du nga ai Wunpawng amyu sha ni kaw na alu ja gumhpraw hpe hta kahkyin rai, jarik mayan hpyen yen shara shagu hkan bai sa du karum jaw na masing mung nga ai lam tsun ai re. Ya anhte Bawngban Group ni hku na me woi awn rai na i, jawm shinggyim rai na, ya gaw n-gu buri, dai ni re i, dai ni gaw buk 80 hpe bai lu hpyi kahkyin da sai hku re, ndai hpe mung mansang hpyen yen de bai karum jaw na hku na hkyen lajin da ai. Lai wa sai aten ni hta gaw Bawngban Group Online karum hpung ni kaw na masha hkum nan sa du nna, hpyen yen dabang shawng lam shara ni hta wa du karum madi shadaw lu ai rai tim, 2020 ning hpang daw kaw na COVID-19 ana zinli hte mung masa lam amyu myu a majaw, ja gumhpraw arung arai ni hpe shalai ginlen shagun ya ai ladat hte matut karum madi shadaw nga ding yang galaw nga ai hpe mung chye lu ai. Bawngban Group Online karum ningtum hpung gaw, hpyen majan a majaw hpyen yen tsinyam hkrum nga ai ni hte, shawng lam hta shakut shaja yak hkak hkrum nga ai myu tsaw share ninghkring ni, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai kun dinghku nta masha ni a matu hte, gaw ningda ni hpe karum lu na matu yaw shada let, lai wa sai 2015 ning kaw na hpaw shabawn da ai online karum ningtum group langai rai nga ai lam mung chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.